Club Junta, building better Africa. DC mwana wopya kwambiri, the last man standing, amene sindigwedezeka konse, amene samaopa wina aliyense, amangoyima pa chilungamo, ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamocho mu dziko langa la democracy. Wina afune asafune, ndizanena chonenedwacho, ndizanena choonacho, ndipo sindikupanga mantha konse. Amayi ena anandiyimbira foni nkumandifunsa nkumati, kodi inu a DC ndinu profeti? Chifukwa over the years zimene mwakhala mukupanga activism, ndakhala ndikukusatirani maaudio anu, ndipo zimene mmanena zimazapherezera, zimachitika. Mwachisanzo munalankhulako za ku Reserve Bank of Malawi myezi yapitayo, kuti kuli muvu yochokera kwa Chakwera akufuna amuyike m'bale wawo kumeneko amuchose Reserve Bank governor alipoyo, ndipo mundanena kuti akufuna ayike oilo mwale, koma izizi zachitikadi taona. Kodi inu a DC ndinu munthu otani? Mudanenanso zakumangidwa kwa anthu akuluakulu a DPP, kuti a DPP asamale amangidwa. Imeneyi ndi plani ya anthu a boma la Chakwera la MCP, ndi cholinga kuti afokese chipani cha DPP. Kodi inu akalindo ndinu munthu otani? Ndidawayankha amayiwo kunena kuti izidi nzona, Mulungu amatidalisa ndi masomphenya timaona, ndipo tikutero kuomangidwa a DPP wo alipo ambiri. Pamene akulowa chisale mwa mukhitonso akonzeke, komanso ma activist ena ngati Chenamiwa musamale kumene muliko, chifukwa boma ili lakonzekera kwambiri. Inu bola anzathu mukutengedwa nyengo inoyo ya Januwale, mukakhale musero akusungireni makobiri. Ife ndiye tinayiwalidwa, sindikudziwa kuti unyolo wathu uli pati. Mwina nditanena pano pamene ndikunena mwina nanenso nditengedwa, ndikwere abale galimoto naisiya kale. Uchisiru weni umene ukupangika mboma limeneli la MCP. Motitu zimene ine ndimanena zimaoneka ngati za madrama, zimaoneka ngati za misala, koma ndizoona. Olo izi zimene ndikunena kuti AESCOM uthenga umene upite kwa Matola komanso kwa chief executive wa AESCOM, izi tikunena kuti AESCOM alanda nyumba za anthu amasiye, ana amasiye amene akuvutika kuzera ku makhoti. Ndizoona. Inu kusalima uku kuli bambo ena otchedwa Akanjira anamwalira, adamanga nyumba zawo zimene AESCOM anapita ndikukapangapo renti, ndipo amalipira every 6 months pakana bambo aja kumwalira. Atamwalira AESCOM anapitirizabe kumalipira ndalama za nyumba zija kwa akazi awo, sokairo akazi awo sokumwalira. Atangomwalira akazi awo aja ana kuti apite akalandire ndalama AESCOM kuwakaniza. Zoopsa kwambiri kuwakaniza, kunena kuti ayi ife sitingakupaseni ndalama malo amene watidagula. Chabwino tioneseni mapepala a sale agreement AESCOM ilibe. Pakana kumagwirisa ndithu maloya aku AESCOM kulimbana ndi ana. Tikunena pano ena walephera sukulu, ena tikunena panopa akupanga mabizinesi osaziwika, angopanga zachamba kumeneko chifukwa chokuti AESCOM alanda nyumba zawo ku Malawi kuzera ku makhoti. Kodi nkutero? Kodi muli inuyo mutamanga nyumba zanu ena ake ndikukuberani zuwa likuomba ntengo mungamve bwanji? Ndizomvesa chisoni zimene zikuchitika kuno ku Malawi, ndipo tukuli zambiri zimene ife sitikudziwa. Anthu akuzunzika, akulandidwa zinthu zawo muno Malawi chifukwa cha anthu ena amene akuzitenga kuti ndi amphamvu, chifukwa kuti ati ndi andale. Chenjezo langa mama uno ndikupereka kuja kumatchedwa ku MCP.
ndi chipani chanu chonse ndi akuluakulu anu onse komanso Chakwera ngati mtsogoleri kunena kuti ndaona masomphenya kuchokera kwa Mulungu kuti musapange mistake ya daladala ndikupitiriza kumanga akuluakulu aku DPP akuti m'Malawi muno mukhala ni resti ndipo anthu akuukirani ndikutha kuona zinthu zovuta kwambiri kusogoloko chifukwa mwakonzekera kunena kuti chisankho ichi chikubwerachi muonese anthu ena mikwingwirima, anthu ena aone mavuto, ena alephere kuyima nawo chifukwa cha milandu. Zina ndizi mukupanga za akabambe, kodi akabambe mwaziwa liti kuti iwo ndi civil servant? Nthawi ija analiwo secretary to the treasury asanapite ku reserve bank, atachoka ku reserve bank analemba kalata yokuti asiya ntchito. Ndiye mwaziwa liti kuti iwo akabambewo ndi civil servant? Ndipo salary yawo mukationese ife Malawi kuti mmalipira every month. Ndi uchisiri weniweni, kodi malamulo masa akuchita kunena momveka bwino kunena kuti ngati civil servant akupanga ndale mmayenera mumuchose ntchito? Ndiye chabwino chikukusangalasani pamenepo ndi chani mutamuona kabambeyo akugwira ntchito yeti ndi civil servant osamuchosa ntchito bwanji? Ati mapulani ofuna kuti anthu ena asadzayime nawo pa zisankho zikubwerazi kuwapezera milandu ya daladala. Ili ndi chenjezo limene ndikupereka kwa inuyo Achakwera ndi timu yanu amene mukumapanga mapulogalamu opusa. Wina ndi uyu munamutengera ku khoti pa 65 ya mamawa, chiseko chitakupanani, milandu yopanda ntchito, and you are just abusing taxpayers money. Chifukwa mulandu umene uja wa Sulemani ndi wa person wa munthu ni munthu. Simunayenera kuchita involve wa polisi pakana ndikukamugwira munthu. Imene ndi defamation. Amene wasumayo akanaka mutenga lawyer wache akamusumire Sulemaniyo. Noti kutenga nkhani ngati imene ijayo ulendo nayo basi ndi apolisi kukamanga munthu. Ndiye chiseko chakupananitu, andi chiseko chakupana ni ulendo unotu si cha mtengo tu wa malayina koma ndi ya chisulo ndiye chimapweteka koopsa. Kutereko mwapanikizika, mukusowa kopita, mukusowa zochita. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti izi mukupangazi pamawa muzandikumbukira ziko litakuukirani. Chifukwa inu ngati mwaona kuti kabambe ndi civil servant mukanango muchosa ntchito. Anditu paja analembaso kalata yochita resign. And why are you saying kunena kuti all these years simmaziwa kuti kabambe ndi civil servant? Mwaziwa pano. Magame mutu amene usanga gwire mwina angatheke ndi anthu okuti sanapite ku sukulu. Andi mukuyambayo kuti muzimanga akuluakulu a DPP. Imene iyi mwakonzeka kuti mmange amukhito pakana mumange mutalikayi, iyi mukumanga chisaleyi. Maloto anduza kale kuti someday muzachita regret kwambiri. Ku MCP ko kuli anthu ena ake amene amazitenga ngati ndi madolo, amene akuzitenga ngati ziko lindilawo kapena ndilamawo, amene akumachita ulangizi opusa kwambiri. Ndikanakupemphani inu atone jeno mukanamalowererapo pa zinazi ndikumauza komanso yo wankulu wa intelligence dokani ngwira bwezi mwana ukumauza anthu ako amene apengawa ukuti kukuchitika kundikupenga. Ngati simunamvepo abale anga kuti boma lapenga apapa ndiye Chakwera ndi boma lache apenga onse apenga. Chakwera ndi chipani chake misala yeni likanakhala kuti boma limatengeredwa kumento ilili likanapita kuzomba kuti likakhale kaye kumento hospital chifukwa apa boma lapenga. Palibe chimene akuziwa, palibe chimene akuonapo kuti ichi ndi nchanzeru, akungoona ngati zonse zili bwino chifukwa chokuti anthu chuma chimene chaba iwowa chazunguza mitu. Nthawi zina kumafuna kuchenjera kuonesa kuti ndinu achilungamo. Siku lina
umayaluka ni mwana wa kukhonde awa mukuwamanga ni nkhani za kusalima shugawa tinati tifufuze ngati kuli boma kapena chipani chimene chaba chimene chikutenga salima shuga ngati ndiye kotengera ndalama kwawo ndiye ndi MCP tu kumene koko kusalima shuga kopakana salima shuga ija amwenyana ali kumene kuwathamangisidwa ndipo tikunena pano salima shuga ikuyendesedwa ngati ya chipani cha MCP ndi Lazarus Chakwera ndiponso mwina kumene koko tinati tikachite cheki ma documents mukapeza kuti salima shuga ija ndi papepa la chabe koma ndi estate ya munthu wina wache ndi kampani ya munthu wa mboma amene akunamizira ngati salima shuga ija ndi aboma koma ili yache ndiye izi mukupanga izi zomapanga kumamanga anthu kumaopseza anthu kumanena kuti iniyo basi tikuphani kapena tikumanga nonse izi siku lina muzachita ligreti ndikungokulangizani pamene mukukonzekera chisankho chokuti mubere ngati ma tactics yake ali amenewa okuti mfuna muzichita apply nkhanza kwa anthu siku lake ndi limodzi amalawi mwina simmaziwa lero ndi izitu mwaziona apolisi mwaziona tikamakuuza ni kuti muzigwira ntchito so professional mwaziona zimene zachitika ku Blantyre mulandu wa Suleiman ujatu wapangisa anthu ena kuti apangidwe ma transferred commissioner wa Southern Region watumizidwa kuti azikaja na ndoro ningali ngonda kuluchenza chifukwa chokuti anakana ma orders mpolisi muso muli anthu ena ake osusuka andi amene akutumizidwa ujayo kuti akagwire ntchito ku Southern Region amene uja ndiye basitu atumiza ndi district governor weni kapena regional governor chairman wa MCP amene ujasi wa polisi koma regional chairman wawo chifukwa ife amene tikumuziwa ameneyo commissioner ameneyo amene akupita kukalowa malo mwa commissioner amene amuchosa ku Blantyre kapena ku Southern Region chifukwa chosasatira ma orders ati egasi ameneyo ndiye ndi wesi ndipo mukupanga mistake ya ikulu kwambiri imene muzachite regret ziko linolo lili ni mavuto osiyana malo mokuti muzichita address mavuto amene mulibize kufuta muziopseza anthu pamene tasani mezi yochepa andi mukamanena kuti cabinet imene ndasankhayi ndimene tiwini sezisankho inu mwaziwa bwanji kuti muti muwine ndi inuyo mwaziwa bwa andi mukamanena kuti pakapano tinachita inherit mavuto ndiyeno tizanjo ya 2025 tikawina you mean to tell me kuna kuti ma promises osaja mukapangaja si maziwa munali musanaone musanachite analyze zikoli ndiye can we call you a president chifukwa munachita promises zinthu zambiri tu andi mene mmachita promise muja munali musanaone kuti muziendesa bwanji chifukwa wina aliyese wanzeru akamaendesa company amachita kaye analysis ndikuiona kuti kodi company ndikaichosa apa kuipitisa apa iyenda bwanji andi ena ndi awati aku MBC koma anthu zisiru zina wina ndi uyu waku MBC akupanga maprogramu omatukwana kumutukwana Muthalika kumutukwana Kabambe kutukwana anthu osiyana ati amene ndi director general koma zisiru zina tinatiso tikufufuzeso iweyo ulibeso ngakhale olo degree ayitu unabwerera pamenepo chifukwa cha andale chifukwa choimba mmanja cha praise song nthawi imene ija uli ku times ndelere wamera mizu mutu wako wakula sopano lero li ukufuna uzigeya mwano achimwene ziko limasintha ku MBC kotu anali kotu anthu kunalitu anthu kumeneko amaubwaza mwano lero ukaona kuendera silipasi yoboka ndikumanena kuti koma ziko lapansi ziko limasintha achimwene chesankhulani ako MBC musamalire kwambiri komanso agogo
agogo akushire basi lines samalirani, komanso inu achimwene athu akumachinjiri abusa samalirani, musalowerere izi, timakukondani abusa akumachinjiri. Koma akuluakulu kicks of a dying horse is always beautiful. The DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. Tiye Mabuka. Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.